jam bï tifak looi cï Jɔn bï gam. Gɛm kedï ku cï paanda riääk wäär cï rɔt ber nyɔɔk. Fi guɔ kafai, bil fam lisa bongo, kulu breja Sudan, buyut kulu buwaga, bil fam woye, katifa bil fam ma indu rama, cal abui, wodi talaga. Ba gɔ̈ɔ̈r can ca dit kuɔ̈c ker. Na jël kɔ̈k ke tɔ̈ wɔ nïïm nïïm määr, ke yak lueel ye wɔ bï ŋö bï muk wɔ kɔn ë cɔk ke. Aa ka jadid ka ke gɔl. Spirit thɛɛr. Spirit cɔk kɔc arëër thaŋ kënë. Ee spirit ye jam. Acïn kɔ̈k kuc, ku acïn kɔ̈k kë. Acïn raandu, ku alei. Kɔc aa ke kɔc tök, kɔc aa ke Muɔnyjäŋ, kɔc aa ke mïth ke Junub Sudan. Raan ya lei, ee raan ye këdë looi, kë bï SPLA cɔl riääk, yen ke ya lei. Yen ka yen dït ë lueel, ë cie bɛ ya wuur, ku nɔŋ kë looi, kë ben movement riɔ̈ɔ̈k, ke raan kënë yen ka dundu number one. Ku në ye nyin ë man köölë, ku kɔɔrku bï Junub Sudan bï ya paan ben mïthkuɔ lɔ̈k lak alamia. Ke kë suppose buk ya looi, ee kë bï Junub Sudan cɔl paan piɛth alamia. Acie kë bï wɔ cɔl kɔp piɛth man, ke wɔ kɔp pïr man thïn tëë jiɛɛm wɔkë, acan aköldä ë thöl thiith. Baai aye luɔi generation bï bɛ bɛ̈n. Baai acä ye luɔi röt, ni baai ye luɔi röt. Ma ke kɔc ɣɔn thär baai ke cɔl kɔriɔm, ëdï cïn kë cï ke ya thou, because ɣɔn thɛɛr ke yïk nyi abï thou. Ke kë ye ke ca thou, ee yïk luel thɛɛr kë baai mïthken. Ku na wɔ kɔc ke man, ke këriëëc ëbɛ̈n jäl kɔɔr buk looi, ë lon ben dïk en wɔɔk, cuk nïïm määr mïth cuk ke dhiëth. Ye kë bï dïk tɔŋ wɔɔk, yen luuiku, ku nɔŋ kë bï dïk tɔŋ mïthkuɔn cuk ke dhiëth. Cuk luɔ̈i. Kë cɔk wɔ ca pïïr man pïïr wɔɔk, ee kë cï looi kɔc tɔ̈ wɔ nïïm tueŋ. Berku këdë bɛ looi, kë bï generation bɛ bɛ̈n, wɔ cök ciëën bɛ bï yök. Të maŋöŋ yak tïŋ, aya thiɛɛi. Yak lueel Garden of Eden ye të yïndë. Acie të cïn mïth cath thïn, mïth bï ke ya yök ke cï röt juiir en ë cɔl Garden of Eden. Garden of Eden ë të cï Nhialic ca, ke ben kë cï com ëbɛ̈n ben aa luɔɔth thïn. Paanda ë Garden of Eden. Yɛn aleny Nhialic ku yɛn aleny Madhɔl, yɛn aleny Madhɔl. Thɛɛr kuarkuɔ aake rëër paan ciëën. Ku paan ciëën ë ciën aboor, paan ciëën ë ye thöny. Na lɔ kɔc jäl paan ciëën, bï kɔc bɛ̈n ë wɛ̈ɛ̈r yɔu. Ke ɣän ciëën kɔc ke bɛ̈n thïn, aake yen ke bɛ̈n thïn muɔi, na ye ruëër ka në këër ke kɔc ber bɛ dhuk ciëën. Ke në nyin ë manë, kɔc akën bɛ ya dhuk ciëën, kɔc aa ya bɛ̈n ë wɛ̈ɛ̈r yɔu, kɔc bï rëër ke thiɔ̈k kenë pïu. Ku ka yuku jäl lueel, aboor ë kɔc nuaan, ë Ijip aboor ë kɔc nuaan, ku ka ya tïŋ aboor anɔŋ solution. Solution aboor ë bï kɔc relocate, bï kɔc jäl, bï kɔc lɔ bɛ̈i thɛɛr yiic. Bɛ̈i thɛɛr kek aake, ɣän suppose bï ke cieŋ kek aake, kek aa thöny. Nïŋ pïu cä ke tïŋ thïn. Yɛn aleny Nhialic ku yɛn aleny Madhɔl, yɛn aleny. Akumada alueel bï wɔ kony. Ke yïn akumada ku kɔɔr ba wɔ kony, aye wɛ̈ɛ̈r aboor yen yïn kɔɔr bïn Jonglei Canal wei. Na ye wɛ̈ɛ̈r aboor yen yïn kɔɔr, acan ba ke cɔl dredging, bï wɛ̈ɛ̈r wetic. Yen kɔɔr ba looi, aye wɔ kɔɔr ba ke wɔ kony, ka kɔɔr ba kɔn nyic yeŋö bï wɔk aboor lɔ̈ɔ̈m. Kë bï wɔk aboor lɔ̈ɔ̈m ee insecurity. Wek wɛ̈t amɛthkuɔ, ku wɔ jam ë thoŋ tök. Na kaar kë bä wɔ kony ë jik, ke yöŋ yen akër pïu yen yak lɔ tïŋ, ku pïu aa bɛ̈n kenë mïïth, pïu anɔŋ ë rɛ̈i, pïu aa kony kɔc. Ariɔ̈k kɔc, ku të konykï yen ka dït. Kë riric yen kë suppose bä kɔn tïŋ awel ke yen kë cï Junub Sudan nuaan, ku ye kë cï kɔc ke Jonglei nuaan, ee kë ri insecurity. Riɔ̈ɔ̈c ë wɔɔk cɔ pɛ̈l tiɔm ë pakuɛɛrda. Bɛ̈i thɛɛr kuɔn ciëën, yen ke kë yuku kɔɔr acan bä kuɔny wɔ. Yɛn aleny Nhialic ku yɛn aleny Madhɔl, yɛn aleny Madhɔl ku yïn aleny Nhialic. Cï wïc yek John Garang ku bï piɛnyde lueel, ku bï yɛnyde luak bei, bï yɛnyde luak bei. Dït ku go dhɔ̈ɔ̈r, dït ku go mam, dït ku go dhɔ̈ɔ̈r, dït ku go mam. Riɛl abï ye cïk juak, riɛl abï Madhɔl juak, riɛl abï ye cïk juak, riɛl abï Madhɔl juak, riɛl abï ye cïk juak, riɛl abï Madhɔl juak, riɛl abï ye cïk juak, riɛl abï Madhɔl. Yeŋö yen Thudan, yeŋö yen rɛɛc acän bï baai bï teem kɔ̈u? Ke yen Thudan rɛɛc ɣɔn bï baai teem kɔ̈u, ee të maŋöŋ piɛth yen ka kɔɔr. Aake piuukë, ka cï kɔɔr bï ke luth. Acie wɔ ke kɔ̈kkë, wɔ ke kɔɔrkë. Acie kɔc cï kɔɔrkë, ee tiɔm maŋöŋdɛn yen ka kɔɔr. Na yuku lɔ bɛ̈n ku ya rep yen mäthdɛn number one man jiɛɛm wɔɔk, ke yeŋö näk wek mïthëkɔckuɔ? Ye wek thɔ̈ɔ̈r run yic ke 21, yeŋö thärkë? Në nyin ë man kööl na jëku röm, abu makarawin, abu kuem, ku thanyku baai, ku luelku wɔ cï kɔɔr arep, ku jëlku wɔ nïïm guɔ bɛ lɔ wel, ku ye kë ɣɔn cuk kuem, yen berku bɛ luel ka buk dhuɔ̈k nhial, ku ka bï dhiac ke wëi, ke yeŋö jälku thɔ̈ɔ̈r? Mïthëkɔckuɔ, arep ku yïk kɔc piɛth, ke yeŋö ye wɔ ya voting for separation wäär, ku cuk ca voting for unity, acän buk tɔ̈ tök ɣɔn arep, ku buk kakuɔ jäl guɔ ya looi ëtök? Acän në nyin ë man, man cïn wɔ jäl mäth ɣɔn arep, ku wɔ cï ya duu, arep abï kë ben wɔ riɔ̈ɔ̈k, ka bï ya looi. Ku aŋuän wään acaku ya one country, ka bï ya nyic South Sudan a part of Arab country, a part of the bigger Sudan. Therefore, arep dhadu alë bï guɔ̈p aa riɔ̈ɔ̈c acän bï ciën kërɛɛc looi. Ca la Sudan man, ku luel Egypt jɔɔr piu, ke Sudan acï piɔ̈u mit, ka thiëc Egypt. Lakin na cuk röt jäl separate cï man wäär awɔ cï ber bɛ ya kɔc ke Sudan yic, ku goku guɔ lɔ dhuk, ku luelku kɔc wäär cï kek kën wɔ cuk ke kɔɔr ke ka buk ke guɔ bï ya yiɛ̈n projects kuɔ. Ma ke wɔ cï wɔ nïïm riir. Wɔ pur. Cïn kë liu panda. Toc ke ja tïŋ. Wɔ pïïr wär yï man. Shukran. Well, na cath nhial ë tiɛɛric ë cumal, ka paan Arep, ku wɛl yï nyin piny, awïïr nyin, ku ba daai, ka cïn tooi. Ee tɔɔr, ee tuur, acän ŋö piny ee desert, ee Sahara. Kënë yen ka yïk kɔɔr piu arëët, acie kɔc kony wɔ. Kë luuikï ë interest den. Ku bä wɛl yï nyin paan ë Junub, na cath nhial paan ë Junub ku daai, ke yïn piɔ̈u ciɛ̈t ke dï päär piny. Ee piny piɛth, ee piny ye nhiaar, aye dït nhiaar, ka ye panda yï thiäŋ diɛɛr liu piny nɔm. Ku cï man cïn akuma ye lueel Egypt akony kɔc. Na kony Egypt wɔ, cï man kony en wɔɔkë, aye raan wëu guɔ dɔc bɛ̈i, ke ca ke bï wëu ke security de. Acän ke yen ciën jiɛny wɔ tiit, ke yen police wɔ ciëëc tiit, ee ciën wëu. Ku ben ke police juur, ago kɔc bï aa tiit. Cï man cïn Egypt jäl guɔ mäthdɛn piɛth, ca ke bï wëude, ku ke security. Agoku bï jäl ë piu yiic, ku buk lɔ rëër ë ɣän ɣer ŋoot ke tɔ̈ panda, cän panda anɔŋ ë ɣän ɣer. Ë tiɔm nhiɛɛr läi, ku anhiɛɛr diɛɛr. Ku ka nhiaarku, ka nhiɛɛr kɔc kɔ̈k, yen ka ye ke yen kɔɔr, cän bï pec. Dɛ ya, në baŋ, të nyic wek ke cɔl science, ke të cie kɔc rïïr thïn, të wën aye ke cɔl soil erosion ë rɔt looi, ku na cï soil erosion rɔt looi, ke ɣän tën kënë ë cɔ̈r, na cï cɔ̈r, cän yom, ë liɛɛt aye wɛɛc wei, ku liɛɛt acie rɔt bɛ dhuɔ̈k thïn, ku tënë ku cak bɛ ya të thöny, ka lɔ rɔt bï thuth, ku le rɔt bï boor. Na kaar kë bä wɔ kony, ke we bäkë, bɛ̈ɛ̈i ke security. Bɛ̈ɛ̈i ke security Egypt ku ye kɔc kony, ke yeŋö ye we raan kɔɔr piu lɔ yiɛ̈n project? Yen kɔc kony ke ca ke bï wëu ke security da. Na cï wëu ke security bï, ku ye wëu ben ke piu miit ke ye ke dɔc bɛ̈ɛ̈i, ke kɔɔr bä nyic man adï ke kënë acie kuny, ee dɛ̈u, we depke. Këdï cie wɔ röt piŋ wan week, na ye Egypt, akaar kë bä wɔ kony, acän aboor ë yak riir ku dredging akɔɔr bï looi, ke ŋö ye we project lɔ yiɛ̈n raan kɔɔr piu? Ku cä project kë yiɛ̈n kɔc kɔ̈k pei, anɔŋ kɔc, anɔŋ other countries, anɔŋ neighboring countries kɔ̈k. Suppose bï kë cït kënë bï looi, ŋö ye we lɔ yiɛ̈n Egypt? Ku Egypt atiɛŋ ke wäär në ye nïn dhiëëŋkä, ye kɛ̈ɛ̈k ken Ethiopia, wɛ̈ɛ̈r kɔɔr en piu juëc. We ber piu bɛ bï wer piu juëc acän bï lɔ tëtï. Acä tïŋ ɛn, an cïn dhaŋ, ku raan suppose bï tɔ̈ tënë, ee raan nɔŋ dhaŋ, acän tën kënë të nɔŋ high insecurity. Ku yen yen ke paan ciëën, kë can jäl a jäl thïn, an jäl piu käc yic ëmën, kɛn jäl lɔ tueŋ, lɔ wɛ̈ɛ̈r riɔu, të yen ë tɔ̈ aboor thïn arëët. Acïn paan tɔ̈ piny nɔm, paan pïïr käc ke wei piny, ke cïn agriculture. Ku agriculture acie luui të cïn yic security. So development duɔ̈n cïn agriculture, ye development bï tëëk ënɔ? Ku bä wëu yök adë, ke we cie citizens protect, acän bï a productive, so that bï taxes bï ke ya pay. Schools ake build ku ake waan in the bushes. Yen kïn development. Acuk them ke wɔ ye citizen. But acuk ke waan acan acïn kë lui kɔc protect. Kë development ca waan, en ke kë suppose ba tïŋ. Acie yï bï development kɔ̈k lɔ ke looi. Ke development does not mean bï Juba develop. Kɔc aa lɔ bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r yɔu. Ku na bär bɔ̈ wɛ̈ɛ̈r yɔu, ke yïn kɛ̈i pïu yic man cï wëi ɛn tïŋ an jël cath pïu yic man kan jël lɔ të tɔ̈ human settlement thïn. Acie bï pïu bï ke miɛt wei. Ee bï kɔc relocate to higher grounds. Mïth bä cuet ku rɛ̈i mandan, ke Juɔ̈r Mathiäŋ kën pïu guɔ miɛt wei, can pïu aa cath kën rɛ̈i. Kënë ye ya rok, lakin ee tiɔm bä kuɛɛda. Ku en ke të suppose ben akumada ben kɔc protect, ago kɔc rëër ëtɛ̈ɛ̈n. Ŋö luɔikë? Cï kɔc la baai? Ye dhil atɔ̈, kɔc la tïŋ rok.